Et ass schonn eng Zäit hier, dass den Uelzechtkanal bei déi kleng Kanner fro gaangen ass, wat se sech vum Kleeschen wënschen. Eh ben, dës Kéier ass et erëm esou wäit. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. Natalia, Philippe, Chiara. Ech heesche Simao. Wat wënscht der Iech vum Kleeschen? Eng Trottinett? Ech weess net. Ech wënsche mer Lego. Och eng Trottinett. Lotti Garotti. Läit och nit do fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei. Ech heesche William. An ech heesche Gabriel. Ech heesche Camilla. Ech heeschen Yara. Ech heeschen André. Ech wënsche mech de Guinness Buch 2019 an ee klenge Kicker a Plasticine. An du? An ech wëll nëmmen eng kleng Hond. Eng Moto, kleng, weess wou drop sinn an de kann fueren. Ech wëll e Lol kréien. Eng Hond. War der dann brav genuch fir vum Kleeschen eppes ze kréien? Jo. Wéi gesäit de Kleeschen dann aus? Lass net rout Kleeder, eng rout Mutz mat giel. Hien ass beige an hie huet en wäisst Hoer. Also mat wäiss Barb, e schwaarze Kleed, e gielen a rouden Hutt. Wann der ären Teller bei d'Dier setzt, kritt den Iesel an den Houseker dann och eppes? Jo. Mëllech an Kichecher. Mëllech a Kichelcher och. An sou an sou e Bild vum Kleeschen an Houseker. Wou s de selwer gemoolt hues? Jo. Fir ween ass dat Bild? Fir de Kleeschen. Moolt der dem Kleeschen och e Bild oder schreift der em vläit e Bréif? Jo. Ech schreiwen e léiwe Kleeschen, ech wëll Plastik kréien an herno hunn ech vergiess wat ech maachen. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, Bréng eis Saachen allerhand. Fir ze kucken, fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren, weine mir an enger Rei. Geschwënn ass et erëm esouwäit a Chrëschtdag steet virun der Dier. Aus deem Grond ware mär hei um Stater Chrëschtmaart an hunn d'Leit befrot wéi si zum Thema Chrëschtdag stinn. Wéi feiers du Chrëschtdag? Bah, ech hu sou e schéint Fest mat menger Famill. Mat der Famill. Ma ech sinn an der Fondatioun Pescator an da komme meng Niesen. Mat der Famill. Ech fannen, dat ass dat Traditionellst an dat, wat sech halt fir Chrëschtdag gehéiert. Mat der Famill, doheem gutt iessen. Doheem mat der Famill a mir kachen dat, wat d'Kanner wëllen iessen. Ganz vill iessen, jo, mat der Famill. Wou mer eis dann doheem treffen an dann gëtt Raclette oder Fondue an e puer kleng Geschenker. Also normalerweis feieren ech Chrëschtdag mat menger Famill, mee dëst Joer hu mer eis decidéiert an d'Vakanz ze goen, dat heescht ech si guer net do fir d'Chrëschtdeeg. Doheem beim Chrëschtbeemchen a beim Uewen. Mat der Famill. An wat wënschs du dann dëst Joer? Lego. Ech feieren Chrëschtdag an der Famill meeschtens an mat Frënn. Privat, mat der Famill. Ech sinn ëmmer frou fir wann et mëttes um 11 Auer lass geet an elo hu mer nach e klengt Enkelkand bäikritt, freet eis wierklech, jo. Wéi vill Sue gëss dann ongeféier fir Chrëschtdag aus? Keng Ahnung, esou 250 Euro esou. Bah, fir Geschenker, esou Famill, klenge Krees, géing ech soe sou 150 fir jiddereen. Oh, guer keng, dëst Joer net, geet net. Bon, mir maan dat net am Fong, Gott sei Dank. Schwëster, Brudder an Elteren 500, 600 Euro, jo. Net vill, well mär Verdeelen d'Kaddoen just un d'Kanner, déi Grouss kréien näischt méi. Schätzen 100 Euro ongeféier. Sou ëm déi 100. Ech hu bis elo nach kengem iergendeppes fir Chrëschtdag kaf, ausser fir Wichtelen, an do hu mer maximum 15 Euro, mengen ech. Jo, dat hänkt natierlech dovun of, fir ween ech alles Kaddoe maachen, mee soe mer ëm déi 200 Euro awer. Jo, ëm déi 4, 500 géif ech soen, jo. Dat hänkt dovunner of, wéi brav d'Kanner waren. A wéivill mer gespuert hunn am Joer, dat ass ganz relativ. Firwat feiert der Chrëschtdag? Aus iergendengem reliéise Grond oder einfach well Traditioun ass? Well Traditioun ass a well et e Familljefest ass. Voilà. Ech géing soen, et wär esou e klengt Friessfest bei eis. Well mer Judde sinn. Jo, well dat e schéint Fest ass. Also ech sinn net extra kathoulesch, ne, mee dat Kënni, dat huet gelieft, soen ech ëmmer, ne. Et ass schonn zimlech kommerziell ginn, jo, mee ech huelen awer nach ëmmer deen traditionelle Wäert, dee familiäre Wäert. Dat war richteg alles an 't ass och gestuerwen. Religiéis net grad, mee de Rescht awer huelen ech mat. Traditioun einfach. Jo, Traditioun. A fir mat der Famill zesummen ze kommen, well se sinn meeschtens e bësse méi wäit fort an da gesäit een net esou oft. Et gëtt gutt iessen, d'Famill trëfft sech. Mat Relioun huet dat net méi vill um Hutt, ne. Ech sinn Italienerin an dat ass do dann ganz reliéis an kathoulesch an dofir feiere mär Chrëschtdag. Also éischter Traditioun. Also mir sinn dat esou geléiert ginn an ech menge mir feieren dat esou virun, mee soss. Also net wéinst engem chrëschtleche Grond, nee, well et Traditioun ass, well dat zu där Zäit passt. A mir hunn och e Beemchen, mee kierchlech hunn ech näischt um Hutt dermat.